Көрсетуүбүздүн навбеттеги санын биз Тактакөпөр районунан тайрадык. Ягъни Өзбекстан Халык Демократиялык партиясы райондук кеңеси депутаты тарабынан алып барылып отурган жумуштар мисалында, аныгырагы райондагы дәүр аул пухаралар жыйыны. Бул дүрөтүчүлүк топарыбыз менен аймакта сайланган депутат Кабылбек Жалиевтин депутат сыпатында бир күнлүк жумушуна куа болдук. Албетте халык менен тикелей бирге силесе турган вакил. Бул депутат райондагы 5-чи санлы Лума билим берүү мектебинде өткөрүлгөн ушасууда аймак тургулары Өзбекстан Халык Демократиялык партиясы райондук кеңеси депутатына өз пикир усунуштарын билдирди. Жерде маселе 700 метр жерден ушул жерге суу келет да. Азыз ары суугарууга не. Сону бир бетон салма койдуруп берсеңиз кыйналат да көп. Ортамызда ана общитларда суу ичетин жерлери бар, кожалыктар бар да. Үйүнө теплица, панель мына үйгө отургандар. Депутат бул халыктын сенимин аклаушу вакил халык арасынан чыккан. Мине усу жогору кеңешке сайланган депутатыбыз бар, Айтеков Батыр ага деген, бундан кийин райондук кеңешке сайланган депутатыбыз бар, Жалип Кабыл ага деген. Бул депутатларыбыз тез-тезден келип, халыктын арасында жүрүп, халыктын машкаларын тыңлап, үйрөнүп турады. Бул берилген машкалардын баарын колунан келгенше өз навбетинде өз уактында чечүүгө аракет этип атырыпты. Мине ушундай ушасуулардын бири бүгүн жана биздин мектебибизде өткөрүлдү. Мен ойлойман, халык арасынан түшкөн баарлык өзүнүн берип атырган пикир усунуштарын, машкаларын өз навбетинде чечип, халыктын сенимин аклай алат деп ойлойман. Өзбекстан Республикасы президент тарабынан 2022 жылы 7 декабрь күнү Конституциябыздын 32 жылдык байрамы алдында чыгып сөйлөгөндө Өзбекстан социалдык мамлекет терминин киргизүү усунус берилген эди. Бул Конституциябыздын 1-чи статьясына киргизилди. Эми социалдык мамлекет болгон биз социалдык катлам, яны социалдык катлам, социалдык жардымга муктаж шаңырактардын үйлөрүндө болуп ар бир депутат бул жердеги шаңырактардагы машкаларды үйрөнүп чыгып, аларды сапласып, аларды унаалы чечүү боюнча бир канча амилий жумуштар алып барып атабыз. Атап айтканда, ар бир программа жердин терин үйрөнүп чыккан алда тарап башчылары менен биргелүү унаалы чечүү маселеси боюнча депутаттык суроо чыгаруу аркылуу сессияларда алып чыгуу маселеси, калай болсо аймакларды ровлондуруу боюнча жол катарлардын орунду убактында орундануу боюнча депутаттык кадагалоо жумушун алып барып атабыз. Буга кошумча элибизде давам этип атырган жашыл маканы жоюу барында халыктын бир белсендигин арттыруу, коршоон орталыкты таза сактоо маселесинде, көкүлүм залаштыруу маселесинде өзүбүз кошуп келмектебиз. Біз депутаттар бүгінгі күнде кабинетімізде отырғанымыз жоқ. Әрбір махаллеге, әрбір аймаққа кіріп, бұқараларменен ұшырасып, ол жердегі барлық әмелге асырылып жүрген жұмыстар бойынша бірге жұмыс алып барып жатыр. Себебі бұл бүгінгі күннің дәуірдің талабы, һәм бұқараларды құқық сауатын арттырумен бірге мемлекетіміздің президентінің алып барған саясатын қолдап қолдауда белсенді бұқаралардың белсенді арттыру вазифамыз деп есептеймін. Біздің тек арғы мақсатымыз халықтың сенімі, сенім уәкілі болғаннан кейін халықтың разылығын алу, халықтың кеңінен шығуы. Себебі бүгінгі күнде президентіміздің қойып отырған талабының өзі әрбір басшы лауазым, соның ішінде депутаттар төменге түсіп, әрбір бұқараменен жеке түрде істесіп, олардың мәселелерін оңай шешу вазифасы болып табылады. Бұл уақытта депутаттар әлбетте әрбір өзіне белгіленген аймақтарда бұл жұмыстарды ұнамды жұмыс алып барады деп есептейміз. Республикамыз көлемінде дауам етіп отырған жасыл макан ұлы мамлекет жобасына өз үлесін қосу мақсатында депутат аймақ тұрғындары нұранилерменен біргелікте жақсы ниетлерменен терек нәрлер екті. Бұл мына жерлеріміз қараусыз қалған жерлер еді, ешнәрсе егілмеген, кебір болып отырған жерлер еді. Соған әр түрлі мейвелерді егіп, бүгін бақ қылып жатырмыз. Құдай қаласа, осы бағымызды, алмаларымызды, еккен шабдалларымызды гүлдендіріп, балаларымыз жесін деп бүгін һәмме жерге сол мейве ағаштарын егіп жатырмыз. Осы еккен тереклеріміз гүлденіп, мейве берсе, алдымызда үлкен жемісіміз болады деп ойлаймын. Экологиялық тәрбие бойынша мен мына нұрани белсендісімен сүйердің мына қожалықларға, жас шаңырақтарымызға тазалық жөнінде көп насихаттар айтып, мәслихаттар беріп өттім. Соның мені бүгін һәмме жер тазалап, осы жерлердің барлығын бақ қылып жатырмыз. Құдай қаласа, мейвесін жейміз деп үміт етеміз. Райондағы Баркамал Аулат балалар мектебінің жақыласып қалған қыс айына таярлық жұмыстары депутат етіп арнында болды.
Parkanat Balalar Mektebinde bugün künde 46 түгүрүк шөкүлмө сүргөн болуп, бул 46 түгүрүккө 1670 жаш камтып алынган. Биздин мектебибиз кысма өсүмүнө таяр халатта бир казанканабыз бар. Бул казанканабызда 2 пеш бар болуп, бүгүнкү күндө мектебибизге 25 тонна көмүр жеткер берилди. Кысма өсүмүнө таярлыкты район хакимиятынан түзүлгөн 3 топар тарабынан туура түрдө үйрөнүп келинбекте. Депутаттар тарабынан түзүлгөн 3 топар кадагалоого алды. Мектебибизде жылылыкты толук таминдөөгө аракет этебиз. Бул боюнча баардык ылажылар көрүлдү. Өзгеле жардемине мутаж болгон инсандардан кабар алуу жагдайын суроо сабаплуу эс. Райондагы жардемге мутаж болгон шаңырактардан туураклык кабар алып, мутажлыгы боюнча жардем колун созуп турган депутаттан аймак тургуларынын кубанычы өз алдына. Асиресе аймактагы Зияда Даулетиярвадан келип түскөн мурожаат боюнча депутаттык үйрөнүү жумуштары алып барылды, анда маселеси тез арада чечип берилди. Көне агач трубаларыбыз, столбаларыбыз бар эле, соларды бетон столбаларга колланып берүүңүздү суранып, депутатыбызга ылтымас этип эдик. Ылтыматыбыз сол жерде калмады. Рахмет депутатларыбызга да, калк башчыларыбызга да, Маканком Бухаралар жыйынтыгынын башлыктарына да баарына рахмет. Столбаларыбыз орнотулуп, мынакей темир бетон столбалары курулуп, азыркы убакта көшөбүз асфальтланып, баары ор-оруна келип атыр. Энди көгалазандыруу деп атыр. Азыркы убакта мына көгалазандыруу негизинде тереклер берилип, көшөбүздүн салмалары казылып, азыркы убакта тереклер орнотуп атырбыз. Ошо депутатларыбыз калк арасына кирип, өзүнүн мүрөжөтлөрүн үймөйү кирип жүргөнү үчүн, ам депутатларыбыз биздин мүрөжөтүбүздү тыңдап, өз ордуна койгонлору үчүн хаммесине рахмет. Тактакөпөр районунда слеп чыгаруу карханасы кызматкерлери үчүн партиянын агзалык гуалыгы да тапшырылды. Bu zavodda 2 yıldan beri istemin. Su partiyaga bugün ağza bolatırmızna dostlarımız bilen birge partiyamızın so deputatı so kabulaga bugün kelip hammemizdi ağza kıldı. So endigiden bulay so kelip kabar alıp turamız dep atıptı. So jumıs prosesi men jakından tanıştı, kördü, kelip öz közlerimen kördü. Rahmet. Бул камера үшін сіленген семес, хақиқи район депутатының бір күллік жұмысы ұсылайынша басланады. Дәуір мәкам пұқыралар жиыны тұрғылары бұны тасиқлауы мүмкін. Депутаттың ең үлкен мақсеті пұқыралардан келіп түскен харғандай мұтажлікті қанатландыру, экономикалық білімге салық нызамшылығынан қабар бар, жәмиетлік, жүргенместіру қабілетіне ие депутаттың бір күні әдеми жұмақланды. Мұражатлар жетелі, нәтиже депутатқа байланысылы. Біз репортажымыз арқалы райондағы бір депутаттың жұмысына гуа болдық. Улума районда 6 депутат бар. Хар бірінің уәкілігі тең. Білдірілген мұражатлардың намлы шешімі, қалқтың сенімі, олардың жетіскелігі болады.